Ya, tabi peninga kitai betemu baru ba Tampung Sera Menteri Adi Mali Tebuka Pantang Belulang Mali Telenga. Nyadi tu nya tusun ti ke 19. Asal saiz pia aku nya engka tak iya ke pengujung endar tu. Tusun ti ke 19 tu aku nguji ngabis ke lagi. Enggai ke tak mekang-mekang ok. Nya alai aku arap ke kita ingat ke ensera tu ba tusun ti ke 18 nya tadi lalu diatu kitai berengkah enggau tusun ti ke 19. Nya alai ninga jaku Menteri Adi munyi nya tadi. Laban antu nya pandak runding. Iya beguai deka nulung siku nya. Beria meh jang. Kai nya pedis ti mina nulung nuan enda lama dah. Aku gaga bendar ati meda nuan udah deka nyilih aku nan ke langit tu. Lalu tu ila baru aku nya bisi awak bejalai ngabas semua sukut dunya. Udah nya ila baru aku datai ditu baru lalu nyilih nuan. Tang aku enda nemu pengelama diri bejalai. Bah, ngadang nuan. Awak ka aku ga nan ke langit nya enda lama. Pia ko antu Taka Jingga nya tadi. Nama agi deh pengaga ati Menteri Adi sepi diri udah lepas ari pengawa iya ke nyilih enda lama nan ke langit nya tadi nganti antu Taka Jingga nya. Asai ke lepas ari nyawa baya sepi iya. Iya lalu ngerampas buah binyai nya ari jari antu Taka Jingga nya tadi. Antu nya besekukut nan ke buah nya ngena jari sepiak lalu jari sepiak iya nya tadi nan ke langit, nyagu ke langit nya. Dia di langit nyu kuyat-kuyat deka runtuh. Keleju seruai beruntun, dia lalu ulih rampas Menteri Adi buah binjai emas nya tadi. Iya lalu beruntu belanda naka tulang nurun bukit nya. Nama deh tudah antu tu tadi tak rauh-rauh ngapa ngangau ke iya. Tang iya munyi ke nadai pending ngaga diri enda ninga kangau antu nya. Ka antu nya nitih ke iya, enggai ga nyadi. Enda ga berani enggai ke langit te runtuh enti iya ngeleka ke enti jari iya ngeleka ke langit nya. Nya alai ku jaku dalam sera madah ka nyawa antu jingga nya sampai ke sehari tu agi mengangau ka Menteri Adi munyi deru guntur dalam. Menteri Adi lalu kais-kais mayung nurun bukit nya gaga kediri bulih buah binyai emas nya tadi. Nyau kelama-lama iya ke bejalai nurun bukit, bukit da turun, bukit da tiki, sungai dulu, sungai dili, iya punya datai ga menua pun Batu Akar. Ari nya baru iya bejalai nuju menua bebendang Aur Tulang. Angkat iya ngejang ke nya baru datai ba menua Punggang Batu Belat. Lebuh iya datai ba menua dua bengkah nya tadi orang balat endar begau laban orang gaga meda iya bulih utai ti digiga iya. Sida iya perlu bejalai ga ngagai tengah laman Buga Tuai Kelia. Datai dia, iya lalu ngasuh orang madahka Buga. Enda lama udah nya peda pansut ga siku nya ari bilik lalu bejalai ke pungga setak. Lebuh iya datai ba pala tangga lalu tekenyit iya meda mensia bangat mayuh bendar begempuru dia nyu alit tengah laman laban orang. Iya nyu takut meda mensia bangat ngemayuh nya. Dia Menteri Adi lalu bejaku madah kediri balu baru pulai ari kebun Petara Dunya. Iya nyua kebuah binyai emas nya ngagai Buga. Udah Buga megai buah binyai nya tadi iya lalu nyua ke nya baru ngagai Menteri Adi. Bisi ga ati iya deka lalu ngempu nya. Tang iya nya tadi takut ke orang bala orang ke mayuh nya tadi tak angkat ngelaban iya. Udah nya Menteri Adi lalu nyurut ke diri lalu malik ke belakang. Dia dia lalu tepeda ke iya terendak bungai jerami bisi begulai enggau orang mayuh ba tengah laman dia. Enda nemu ni maya iya datai. Tang meta meda iya enda udah bisi bebalut enggau bala mayuh dia. Menteri Adi lalu mansang kia ka lalu nyurung ke buah binyai nya ngagai iya. Kebuah alai Menteri Adi meri iya buah nya laban indu nya bangat lelap lalu selalu nulung iya lebuh maya suntuk lalu suah mega meri iya senyata kena ngelaban munsuh. Tang utai ke manah bendar diberi iya terenak bungai jerami nya terabai luar enggau kebal asal ditangkal ke iya ba pun bulu berang. Nya dikena iya belaban enggau burung geruna suba. Iya lalu gaga bendar nyambut buah binyai emas nya tadi. Udah nya, udah iya nyambut nya iya peta lalu lesap nadai dipeda agi. Buah binyai nya lalu danyung iya ngagai kebun Petara Dunya Baru, laban nya endang endur buah binyai emas nya selama jaga. Aa leka ke kitai genteran Menteri Adi, iya ke udah mujur ngambi buah binyai emas nya tadi. Buga tuai kelia. Nyu ngelu pala iya berundingka bagi pengawa siti da ke enda tau enda dikereja Menteri Adi. Udah tembu pengawa siti tu, nya baru siku nya badu agi ka bulun ke iya. Laban diatu nyau ka tembu 12 bengkah pengawa dikereja iya dalam kandang 12 taun. Semua jelu ke mangah sereta ganas baka remaung mayas chapan, naga bepala tujuh enggau jelu bukai nadai tan. Nadai enda ulih dilaban tauka dijamah Menteri Adi. Nya alai diatu Buga Tuai kelia deka ngasuh iya ngereja pengawa siti da agi ke amat tusah sereta pedis, ku runding iya. Iya deka ngasuh siku nya belaban enggau jelu siku ke diau di baruh dunya din. Nitihka ensera, ari baruh dunya kitai tu, bisi menua siti endur semengat orang ke udah parai diau. Menua nya dikumbai kitai nyentuk ke sehari tu menua Sebayan, alai ai ke bekerangan besintak langkang. Buga tuai kelia lalu ngasuh Menteri Adi bejalai ngagai menua Sebayan nitihka utai ke dasuh iya kereja Menteri Adi nya tadi. Iya ngasuh siku nya nangkap ukui iya ke nyaga pintu menua Sebayan nya. Nama ukui nya Bujang Mereti Empat Kaki Mali Nikal lalu pala iya. Tiga iti bechabang, gamal iya tegap. Semua semengat orang ke udah mati takut bendar ke iya. Nya alai enti sida iya udah mansa iya, tak nadai berani nikal pulai ngagai dunya kitai tu agi. Nyadi endur menua Sebayan nya dalam lubang batu ke pemadu dalam ba pah tanah Bukit Ilang Ilu menalan ngetu nadai rau mesai pemandang. Keba bepanga jalai pantang pampang seribu bempu numpu ka ulu mandai jalang betampung enggau tuchung ilang ilung lalu betampung enggau tuchung rabung manang. Au ninga jaku buga tuai kelia nya tadi ati Menteri Adi lalu tajam nyemilu tisi juring muting geraji. Iya lalu nyau mupuk bejalai ngagai menua nya udah nya. Nyau kelama-lama udah bejalai, iya pan datai ga semak menua ke digagai iya nya tadi. Lebuh iya ke bejalai-jalai ba kaki bukit Ilang Ilu menalan ngetu nadai rau mesai pemandang. Iya lalu tepedaka orang dua iku. Siku lelaki, siku indu. Seduai nya bediri ba mua lubang batu nuju ngagai menua Sebayan. Iya lalu ngetu bejalai berundingka pengawa seduai nya tak bisi dia. Tang nyau kelama merening seduai nya tadi baru iya kelala ke nya orang ari langit nyin ke endang selalu datai nulung iya ngelama tu. Nyadi iya ke lelaki nya nama Setutuh Tanduh Rajang Segempung Kempuk Teladuk Tanah Empusung. Nya dikumbai orang Manggi Bujang Mereti Kaul Sintung. Bujang Sepantang Sulung Kindung-kindung Ngada ke Benung Ningka Beluyang. Iya ke indu nya tadi nya Yak Terendak Bungai Jerami ke Pereti Tau Ajih. Endu Tangkung Puchung Penguji ke Berati Sinu Kasih. Seduai nya diasuh Raja Petara tu kia ke awak ke nyaga iya lebuh tama ke dalam lubang batu menua Sebayan. Udah nya iya lalu bejalai nuju lubang batu nya tadi. Datai iya dia, iya lalu tama kin. Peda kenu menua petang keleketi enda peda chuk mata. Iya lalu diring setutuh tanduh bujang Rajang Segempung seduai iya terendak bungai jerami ke baruh dunya kin ke. Au nyau kelama sida tiga ke bejalai lalu datai ga ba tebing sungai Lupa alai berayan perenga kain bidang. Angkat ngejang ke nya sida lalu bejalai baru manggai dai ular angki ngasuh isi bebali ngelidan kangkang. Ba tebing sungai nya bisi perau sebuah lalu dia bisi orang siku nyau tuai bendar. Janggut iya nyau buban magang. Taja iya nyau tuai tang gamal iya agi regas endar. Pengawa apai tuai nya iya nya ngayuhka perau mai semengat orang ke udah mati ngagai tebing seberai nyin jauh amat. Nyadi apai tuai orang tu tadi lebuh sida iya datai dia enggai ngayuhka perau laban menteri adi tu bansa mensia. Lalu iya mega agi idup. Ukai sebayan. Tang nyau kelama-lama iya tadi, puas depujuk setutuh tanduh Rajang Segempung, nya baru iya deka ngayuh ke sida ke seberai nyin nyemerai sungai Lupa alai berayan perenga kain bidang. Lebuh sida tiga iya tadi nyau ka datai di di tebing seberai nyin, dia Menteri Adi Palu tepeda kukui bepala tiga. Iya ke dasuh buga tangkap iya. Ukui nya amat mangah endar. Kenyung ngenjing beselalat iya dia tadi ba tebing seberai lalu ngansak ke sida tiga iya ngagai tebing sungai. Mai iya ganas endar bekenya laban iya tesiumka bau anak mensia. Iya lalu merichuk ngagai perau deka nerekam Menteri Adi. Nginjak bendar apai tuai ke bekayuh nya sempat malu iya ngena sengayuh. Tambah ga ukui nya endang takut ke iya. Ukui nya enggai rari jauh. Agi irauka bau anak mensia. Mulut iya seruran rangap-rangap ketiga-tiga. Mata mirah nakang jerenang. Iya seruran deka nerekam Menteri Adi. Nama apai tuai orang nya tadi ngejangka perau jauh mimit, iya lalu ngansak semak agi. Meda iya bangat ganas nya tadi, setutuh tanduh bujang segempung lalu ngasuh apai tuai nya nangkap lalu ngurung ukui nya. Apai tuai orang nya tadi lalu mansang nangkap ukui nya. Lepas nya baru setutuh tanduh tiga. Iya terendak enggau Menteri Adi. lalu bejalai deka betemu enggau Pepat Umat Besi Berani, Bujang Selampang Giling Besi. Nyadi iya tu sigi tuai sebayan. Lebuh sida tiga datai ba rumah tuai sebayan, dia Pepat Umat benung berandau enggau bini iya Dara Rambai Geruda ke digelar orang nya tadi Lantang Kumang Sebayan. Nyadi iya tu ukai orang langit, ukai antu tang mensia baka kitai mayuh tu. Gamal iya naka pemajik-majik. Lebuh Pepat Umat Besi Berani meda sida tiga iya baru datai lalu bejalai nuju iya dia iya lalu nanya sida, Oi anak mensia, sapa nama kita nya? Berani endar kita datai ngagai menua aku? Nama pejalai kita kitu ke anak mensia? Pia deh ko Pepat Umat nya nanya sida tiga iya. Udah nya baru Menteri Adi nyaut iya belubah-lubah sambil tuchum. Emm ah kebuah kami tiga datai ditu, Tuai Sebayan. Ari asuh buga tuai kelia ke endang tuai dunya. Iya ke ngasuh kami datai kitu ke ari atur Raja Petara Langit din. Nyadi kebuah iya ngasuh aku kitu, awak ke nangkap ukoi nuan ke benama Bujang Menteri Empat Kaki Mali Nikal lalu mai iya pulai ngagai dunya kami kin. Lebuh pepat umat besi berani, Bujang Selampang Giling Besi ninga saut Menteri Adi munyi nya. Iya lalu ngenung enda lama, udah nya baru iya ada ketawa rakah-rakah. Tembu iya ketawa baru iya ada bejaku. Tangkap meh ukui aku nya ti nuan tulihka iya. Pia ku Pepat Lumat nya tadi. Manah meh jaku nuan nya Pepat Lumat. Nya meh jaku ke digiga aku. Tadi tai irau aku ngumbai nuan enda ngasuh aku nangkap iya. Nya alai anai irau nuan tuai sebayan ulih ukoi nya tangkap aku lagi, pia ku Menteri Adi. Ninga jaku Menteri Adi munyi nya dia pepat lumat besi berani lalu bejaku sambil ketawa iya. Petara pan tau meh debai nuan nangkap ukoi aku nya. Tang nuan enda tau enda nitihka jaku aku. Aku enda ngasuh nuan nangkap iya ngena senyata. Tang mina ngena jari sepuluh pia aja. Ti iya ulih tangkap nuan agi, anang enda ngintu iya manah-manah. Anang munuh iya. Sayau bendar aku ke ukui aku nya. Ti enda laban dia tentu nikal magang semengan orang ke parai ari dunya nyin iya ke pulai kitu. Pia ku pepat umat besi. Sepiak jari pan deka maku nangkap ti agi naka gamal ukui baka ngedi nya tuai sebayan. Kena ngari asuh nuan. Pia ku saut Menteri Adi udah nya. Ninga jaku Menteri Adi munyi nya tadi, dia dipepat lumat lalu bisi takut mimit ati iya dian. Laban iya apin ngelala orang nya. Udah nya Menteri Adi lalu ketawa. Tak naka pengingar-ngingar. Ngenjing meletup munyi nyawa ngitar. Tekenyit magang semua sebayan ninga nya tadi sida lalu belabuh takut enda nemu nama utai ke munyi nya. Kumbai sida iya dunya sida iya deka runtuh ka pechah. Udah nya deh semua sebayan ke buta alu tau meda tau menjelak semua ke kait singkung belung kait kupit. Iya ke sakit lunggung nyau pulai tau bejalai magang-magang. Semua ke ngandung lalu beranak lesung ke tungkup nyau telentang betelidak. Semua utai ti nyau bekejengkak nutuk kediri. Kisar pan nyau bekederut ngisar kediri. Semua perengka gendang ngenjing kerengkung nebah diri. Semua papung kiung di baruh rumah lalu mengkaruh ga angkat ngajat. Daun tuai nya tadi lalu beka berai gugur ari puchuk kayu ninga ketawa iya. Iya pan endang enda ke kala ketawa nginggar nya. Udah nya baru iya bejaku. Ukai aku bejaku muji diri. Ukai bejaku begah dedinga nuan tuai sebayan. Nyau metau tak nusui munyi. Ukai main pemayuh jelu besai, jelu mangah ke ganas udah ditangkap, dibunuh ku ngelama tu. Kapa deh ngumbai ukui nuan ke gamal kena ulih jamah aku, ku nuan. Anang nuan arap ke pemesai gamal sereta enggau pala iya tiga iku, tiga iti nya. Iya ke mayuh pala baka nya mina ngasuh iya mar ngelaban aku. Nya alai aku diatu terima kasih ngagai Petara kitai ke udah meri aku gagah enggau pengering ke dikembuan aku, pia ku Menteri Adi. Lebuh Pepat Dumat udah ninga jaku bujang nya tadi, iya lalu nemu orang ke bejaku enggau iya nya Menteri Adi. Dia deh tuai sebaya nirau endar ati kukui diri ulih tangkap orang nya lalu dibai iya pulai ngagai dunya luar kitu ka. Tang kati ku enggau deh ka jaku udah tesurung. Nya alai bisi ati iya deka nyintak jaku pulai baru tang iya malu nelan liu ari empu. Nya alai iya nunda ke jaku tuai telasur perau tau undur telasur jaku nelan liur. Uji keh meh pengering nuan ba udok aku nya meda ke gamal iya. Pia ku iya nyaut ngelanjur kediri empu. Menteri Adi madah kediri mupuk lalu beterima kasih ngagai Tuai Sebayan ke udah ngasuh iya nangkap ukui nya tadi. Udah nya sida tiga tu tadi lalu bejalai ngagai tebing Sungai Lupa. Lebuh sida iya datai dia meda ukui bepala tiga bisi bediri ba senentang sida ke betemu enggau iya dulu tadi. Ukui nya tadi lalu belanda deka nerekam iya. Tang dia bangat sikar bendar lalu nyeliah mimit. Udah nya jari iya dua piak lalu datai ba rekung uduk nya tadi. Tubuh iya lalu bekuda ba belakang. Ukui nya nadai gaya agi tenyu kaing-kaing ngapa udah nya nih pedis dichekal iya ba rekung. Iya lalu nanchang kaki ukui nya ngena tali. Udah nya sida tiga iya lalu pulai nyemerai Sungai Lupa Danjung Apai Tuai ngena perau. Enda tu berapa lama iga sida tiga iya bejalai dalam lubang batu alai rembus di luar lubang sebayan nya. Sida iya lalu bejalai napat ke menua Buga Tuai kelia. Lebuh sida inyau datai semak rumah dia dia beterima kasih ngagai setutuh tanduh Bujang Sekempung Kempuk Teladuk Tanah Empusung. Nya ke dikumbai orang nya tadi Manggi Bujang Mereti Sepeti Kaul Sintung. Bujang Sepantang Sulung Kindung-kindung Ngada ke Benung Ningka Beluyang. Seduai endu Yak Terendak Bunga Jerami ke Pereti Tau Ajih. Endu Takang Puchung Penguji ke Berati Sinu Kasih. Ketegal seduai nya udah nguluka iya ngagai menua Sebayan. Seduai nya tadi sama pulai ke langit ninggalka iya. Iya lalu bejalai kediri enda lama udah nya lalu datai ba tengah laman Buga Tuai Kelia. Iya enda ngetu dia lalu enda ga ngangau ke orang derumah. Tang terus niki ke rumah lalu bejalai ngagai ruai tuai. Iya enda kechamang lalu terus tama ke bilik lalu betemu enggau Buga empu. Ukui nya lalu dengkah ke iya ba tengah bilik. Nah, tu ukui iya kasuh nuan tangkap aku dalam menua Sebayan, ku iya. Pengawa ke dasuh nuan udah tembu dikereja aku. Nitihka semaya enggau timpuh ke diberi Raja Petara, tembu meh semua pengawa aku diatu. Nya alai tau meh aku tu lepas ari jari nuan sehari tu, ku iya. Nya meh menteri adi tadi lalu ketawa ingat bendar meda gamal buga nyu takut kukui ke dibai ari sebayan nyin tadi. Amat nyelai ga gamal ukui nya aruh ga buga tu takut. Tambah agi iya tekenyit ninga ketawa siku nya bangat kelalu inggar. Dia ditudah tuai lu rari enda bepai enda bindai tama ngagai bilik mit siti iya ke endang udah digaga iya sigi alai iya selalu belalai. Udah buga nya rari Menteri Adi lalu nurun pulai. Bejalai mih iya ari nya tadi lalu nganjung ukui ngagai menua Lubang Batu nuju ngagai menua Sebayan. Nya alai Bujang mereti empat kaki mali nikal lalu dilepas ke iya dia. Nama digaga bendar mia pulai ngagai menua Sebayan lebuh iya datai din iku iya enda badu-badu kuit-kuit. Lebuh Menteri Adi tu tadi agi bediri ba lubang batu menua Sebayan, iya lalu tedinga ke utai bemunyi tak begugu. Malik iya ke langit, dia iya lalu tepeda ke remang siti baruh bendar tak bejalai nuju iya. Lebuh remang nya tadi nyau semak bendar mua lubang, dia iya lalu ngetu. Dia deh ba remang nya tadi iya lalu tepeda ke Raja Petara tak ngenjing perenching baka bunga api bediri atas remang. Raja Petara lalu bejaku enggau iya, Manah bendar pengawa nuan Menteri Adi Mali Tebuka. Pantang belulang Mali Telenga. Semua utai dasuh aku dikereja nuan udah digaga nuan enggau manah bendar. Nya alai belabuh hari diatu, aku ngelepaska nuan ari jari buga tuai kelia penempa sanga nyabur simpung. Ngembuan peputan durung lama saum peda enggau aka Bunsu Sereganti. Nya orang berani mati nyambut Panggau Dulang. Semua mensia enggau bansa jelu danyam dalam dunya tu bebasa ke nuan magang ketegal pemerani enggau pengagah ke dikebuan nuan. Semua sida nya nadai berani ke nuan ari diatu lalu sampai ke dudi hari ila sida iya ninga nama nuan. Pia ku Raja Petara bejaku enggau iya. Raja Petara lalu mupuk sereta beselamat tinggal enggau Menteri Adi. Udah nya tak sekejap mata mengkesap tak lesap nadai dipeda iya agi. Menteri Adi alu nurun ari Bukit Ilang Ilu menalan ngetu nadai rau mesai pemandang. Keba bepanga jalai pampang 1000 numpu kulu mandai jalang. Betampung enggau tuchung ilang ilung lalu betampung enggau tuchung rabung manang. Iya lalu bejalai lalu mi nama nya miau-miau ke pemalu laban ati iya lantang bendar udah lepas ari jari buga tuai kelia. Berengkah ari sehari nya, iya lalu ngidupka diri sereta nulung semua orang umang, orang ke sakit, lalu ngelaban orang ke jai sereta nipu selalu beduan orang. Iya lalu bejalai sebelah-belah menua, nyalai tisi langit abis betengah iya nyau tebelit besabung gelang. Menua Sebayan abis ga desagam iya ke dalam begenang. Langit rapit abis ga endur iya bejalai ke pisit pejelepang remang. Nyau kelama iya ke udah bejalai nya baru iya lalu pulai ke Gelong ngelentik nakung batu besundang, pulai ke Panggau Libau lendat debiau daun isang, pulai ke Merawak lama munyi ke berima bung nebang. Iya. Lalu pulai ke Kia Ria berumpang nanga Temaga Gelang. Iya lantang endar ati gerai nyamai lalu kitai pan gayu guru ga baka iya empu kitai tu tadi kaya raja senang lantang gayu guru gerai nyamai ku Sempandai iya. Neh. Abis cherita Menteri Adi tu setengah jam. Dikena kitai nemu ke iya ba tusun iya ke pengujung iya tusun ti ke 19. Nya alai kati ku kita da agi rindu ka ninga ensera tuai kita tauka nama-nama cherita kini iya ti iya ok ku munyi ku jaku orang ditu ku bos tuai rumah kitai au nganti kitai berunding enggau iya neh. Madi meh ok ku iya. Pejak ke awak ka aku nya tadi lalu nguji ga ngiga nama ensera tauka cherita deka ditampung ku ngagai kita nangkan ke Menteri Adi Mali Tebuka Pantang Belulang Mali Telenga. Terima kasih memayuh ku ngagai kita ke udah ninga ke ensera tu. Nyangka utai bisi salah sebut aku kini aku minta ampun iya enggau naka ulih ga tang bai. Nyau tuai tu tadi mata nyunan tu terang iga nya alai nyangka utai nya tak mayuh uhh kena peraka au salah bunyi iya sebut minta ampun besai besai ok nya aja naka kitai betemu ba menteri adi ke sekali tu nganti ke kita nya tadi nganti kita nya ninga ke cerita bukai enti bos kitai tuai rumah nya ngasuh nampung tu kujung agi ok mupuk dulu aku bye bye.